Bonchal in nilhah pha. Tuni nilhah hi achai le jan nei talou in, jing a Assam te ban jong um e ti thu kija. Chuteng le nampi lamkai ho jong kile gam tauvin, kei jong houin kichai chai le kakile got ahi. Ipi jong le sao tah in sei tapong katin, thu hi sei tam behseh tan, tuni nilhah hi kei jong tomcha sei le kan ti. Tunia hi question answer tabanga message kapui nom e. Hiche chu question ho chu hin sei masang kate. Thudoh hi ding, chuchu keima man kan don. Kei le kei kan kidoh ding, kan don. Question chu nang neidoh, neidoh tabanga kagel ding. Chuchu donbutna kan nei ding. Question number 1. Ipi nagel em? Ipi nabol em? Phat phat isoh na. Ipi nagel em? Ipi nabol em? What do you think and what do you do? Ipi nabol em? Ipi nagel em? Anina chun, who and what makes you think and do that? Ipi, koi ham nagelsah a nabolsah chu? Question lina, for whom you think and do that? Koi a dinga nagel a, koi a dinga nabol ham? Achaina question lina chu, do you know its destiny? Nagel, nabol chu nalhunna ding ahi em? Tunia kagel kabol hin kalhunna ding mun chu eilhut ding ahi, ti hi point li kasei le, tuni lah a kichaina diu ahitai. Khosung mi ho hi, hoi pu sei sao in ati. Eihotna seiu ham, ahilou, atahtah sei mang ham. Kei thusei hi chomkhat. Khatvei hi minute 20 tabang kasei, kaloi ni eitahsan pon. Kidang behseh jeng e, tuna chu achom e ati. Thusei jong chomcha le kasei da lou, kasei thei lou jong ahi kit pon. Sei ding tam behseh a hung sao ji. Nahon sei ding nahet lou, ken sei ding kahe. Hijeh a chu hung sao ji. Tunia lunggel kiti koi a koi. Van Pathen hin ipi nagel e boipi e. Ipi nabol sanga ipi nagel e. Agel chu ipi. Jeremiah 17 ivet nai. Ipi asei a. Jeremiah 17 verse 10 chu. Pakai kei kiti hi. Apolam ve kahi pon, lungthim khol jing, lungthim vepa kahi. I, the Lord, search the heart and examine the mind. Mihem lungthim hi, eiho pao kisei le, Meitei pao kisei, parikha. Niseh a parikha kabol le, exam kabol le. Neh diu chu school ikai teng le, ikichat ding examination. Lekha hoitah sim ho dinga examination hi kipa um tah, entertainment tah. Hoitah lekha sim a, question akidong ding jouse hoitah ihet nai le, exam tou chu thanop um tah. Neo a pen a lekha hoitah tulai chapang ho. Tua kachanu, Sharon khu class 6 ahi. Phone a English a kakihou ji lou le kei kakipah chet na ma nai si lou la. Class 4 ahi vanga English a command dan chu ngai lam lou. Kagel ji, hiche chapa ho hi university level hung hi teng le, ijat geiya nasa ding tam ti chu kamang mat phat. Hijeh chun tunia nagel phat le poi. Isaiah bung 55 chang 8 a chu, Israel te koma Pathen in asei hi, nalunggel u chu kei lunggel ahipoi. Your thoughts, says the Lord, are not mine. Jou teng le, your ways are not like yours. My ways are not like yours. Ka lampi hi nangho lampi toh kibang lou ahi. Kibang lou ahi le, ti. Ajeh chu lungthim hi leiset chunga khoh pen tah. Ipi nagel mong mong ham tuni. I khangthah ho lunggel kave. Minu mipa lunggel kave. Vannoi leiset lunggel hi le na tulai koimacha lunggel pha talou. I society u tunia asetna, i insung asetna, i nam u asetna hi, ipi nasuhset ham tile, i lungsung uva i gel pau hi phalou ahi. Ahi chu lunggel aphat lou teng le, boldoh tohdoh jong khatcha phalou ahi. Ahi chu action kiti jouse hi gel masa. Na, mi pao kisei le, thoughts precedes actions. I action sanga hi, i gel masa hi. Ka het lou kah in, kana jong jong lou. Ka het lou kah in, bu kana ne jong lou. Umai ma. Ka het lou kah in, bu kana ne chai. Ka het lou kah in, gari kana tol in, phai lang ka phah phat kang khang toh, um lou e. Ka het talou in, nungah khat kana he le, um lou e. Ka het lou kah in lou ka bol e ti um lou e. Gel lou hi lai, imacha kibol lou hi ahi. Tulai a min, global a min, seminar a jao a kisil, think big. Think big. Alen len gel in ti ahi. Ewa neo cha cha. La, thil neo cha cha kiboipi. Thil neo cha cha kigel a kilungdong. Thil neo cha cha a kilungkham. Ka lou ding hi tuni, i Pathen u hi, a God who think big. Alen len gel Pathen ahi. Hijeh chun Isaiah lam chu na le 43 verse 18 a chu, "Lo, I am doing new thing or great thing." Ve, keiman thil thah, thil lentah kabol. Chin thil u ding. Hallelujah. Mun nom tah na lhun le kei kiti kha sei dinga, phai a hi, lekha kasim phat na hi, ipi ham tahsa lama kana gel chu, kei khangteng lama kachate thinglhang a cheng talou ding, phai a cheng teitei ding ti chu, kana kigot na. Hijeh chun matric kahung pass sese na hi kanu le kapa koma kasei chu, tua pat in sponsor neibol tei uvin, matric certificate kanei tai. Tun ka kenga, keima kenga ka din dei tai ti chu. Tulai nungah gollhang ho, napa sakhao naso a, napa, nanu sakhao naso a, nungah hel a nache, najachat lou kati. Hichu hui chu kalunga, do guli nikalo, kati chu. La, do guli ek rifle, nahi chahiye, kati. La, pasal hi hai, matric pass na kana chu kenga din ding ta chu la. Amen. Ipi ham tile, kakipatna lama hahsatna tamtah hi, ibola kakimaito pi ham. So that one day, one day, solar a dinga challenge hi today ahipoi, one day ahi, hallelujah. Kei kahi khoi, ipi khoi, one day. Chule Bible kasim a, on that day, hiche nikho teng le, hiche chu ka destiny, amen. Hiche nikho teng le, tua vang hi, kalhun ahitai. On that day, kana kichu rapture ahi, hallelujah. Rapture hung teng le, iloupi tah cheng ho, kipah lou ding ahi. Ahi, subana ho, i building lengtou lou ding. Car nei ho jong car lengtou lou ding. Aphat mo le, rapture jong le car a natou nalai ding, navangphat nai. Ahi, su nakaltou lou ding, a car a hoi tah natou nalai. Keiho le chu, pai le, tou le car accident ding ta chu. Ilo me dong khon mo me, accident le ka mi hi au de, hallelujah. Eiho kilengtou te ding chu. Sa hoi kigel chu. Ya le se da go yo le lo he, ai, kinui ai chu. In kanei masang dia chu mi ngo kihou jong le, kho kasa be se. Chin bahar a kache lai to, ram phai na chu, ka selfish na thu ya na. Leiset hi e kha, ni khat te le kichai ding ahi, cinema movie le dong ahi. Movie jong anom lheh vang a kichai nom chu la. Hallelujah. The end, ti le, tou teitei ti um. Pen ti kichai. Pen tuni program hi tujan kichai ta, na tha hung nom doh jong le phachom talou. Kichai ta. Bele chun program chu bele chun kichai. Jing jingkah doh. Tuni lai hi na vangphat le na kimachi doh le pan te jing jingkah na ngah doh ahile, koima chan na vailhah lou mai te. Ya ke, tai chu thana ka a le ka ngai da ha ti ke. La, ngai jong kingai lou ta i kikan sa. Pathen thu kasei til a chu ken kikhen ding le nungah gollhang ken a chi ding he pa ta i ngong koi a kap lut lut jong chu tulai he le kingailut le um talou ahile i kimakhan le na va ji. La. Bol thu jong um lou, bol tah tah jong um talou. Kingaina lhasam. Heu, heu, ka gollhang a pa thu kasei tan je. Hoilai ko kham khat ai sila nungah ho chun heu, ta ka dang bi le Calvary lang hi ji talou ka kun. Ja, ja, kiti. Jen Pathen in phatthei naboh hen lang tujan. Kei so jong nin ko ka kipah in. Kei jong tampi kasei nom pon, i bol teitei diu kasei nom ahi. Kei chu tunin na thilbol hi tujan kingaito, ipi ham na boipi tulai. Tulai na boipi hi kahet nom ahi. Ipi na gel a houin na kai uva. Ipi na gel a Bible na sim uva. Ipi mong na boipi ham. Na boipi chu na hetchet mong mong na boipi na. Hichu na boipi pa hi, hoilai ham khat na lhup teitei ding ahi ji. Koi hijong thu chomcha kasei pa. Meaningful tah kasei. Pathen in abonchauvin phatthei naboh hen lang. Kei so jong damsot hen lang. Lamkai jong damsot hen lang. Vannoi leiset vang chu boina gam ahi. Na jouse boi ahi. Boi jongle boi theilou Pathen toh kilakang louva i che phot nai. Boi lou. Israel chun lampi anei poi, Egypt a kona hunga chu alampi chu Pathen hi jeng ahi. Hia chu, your ways are not like yours. Nang lampi le kei lampi kibang lou ahi. Israel chu Pathen in alampi avetsah ahi. This is my way. A way to desert gam hi lampi nom lou ahi, ahivang alhunna ding chu Canaan ahi. Hallelujah. Eiho, eiho, di chai, di kipat a, pat a, Canaan gam a kipat ding, Canaan gam. Be thu um lou e. Um lou e. Hallelujah. Desert gam a na kipat ding, khoiju le bongnoi lona ilhung ding. Dying out of struggle, struggle tamtah kimaitopi ding, ilhunna ding chu. Ni khat ding le freedom in nei. Hallelujah. Mi control theina kona ni khat le freedom in nei. Mi noiya um nau freedom ni khat imu diu ve. Amavang freedom dihtah chu mipin tha hon kinei e. Government control thei. Hello. Police hon, kari thabak tou brai pa, tile, ai, kei di thabak tou brai mo, tile, koima chan imu da. Police hon, police phat lou dan e, tile chan le police hon i vetsah phat lou. La. Tengnoupal, Tengnoupal jong army hon check ya, bol hon khat vei chang i vetsah phat lou. Khatvei vang chu mi khat in noise dan dia gam na, ha? Ati ke, acha gam ko je, malum hi. Hallelujah. Apha kabol e. Hichu tunin apha bol e. Naote ho, lamkai pang hi jong le chun apha bol in. KSO apang hi jong le chun, icha inao chu la. Minu mipa te jong KSO ho khantouna ding. Machal in, nasum it in, nasakhao it in hin. Ama noi tah na toh uva le, inam uva thilpha tamtah soh ding. Nasum napai jong it ding, nahinkho jong it ding. Tuni apha bol in. Do what is good and what is profitable. Aphachom ding, apha bol u te ti hi. Vailhahna tah a kahin sei ahin. Pathen in nabonchauvin damtheina, kiselna, chuteng le itohna jouse uva lolhinna eipe tauhen. Kakipah e, nabonchauvin mangpha. Kho kasah lou e. Kachaten hetpi lou, kaji kachaten hetpi lou, ahilou le kanam chanpiten hetpi lou, kho lou e. Amavang koi in eibolsah ham, koi in eigelsah ham, Pathen ahi. Hallelujah. Okay? Jote kasei, point thumna kasei nom pen ta. Nahet nam sopite ho. Do you know that? What You are doing has destination or destiny. Nabol hin hoilang khat nalut le kihet ngai. Ju nadon don ahile, TB navei ding, na liver kichai ding. Chuchu nalhunna ding. Ikham kham uva ahile, inam sung uva miching kisep lou ding ahi. Khamna thei le ngai kiti uva ahile, tunia nabol hin athupi dan chu, nanga dinga jong very effective, mi a dinga effective ahi. Tekah a, Pathen dei a kahin i solar dinga very good, and then kachanpi dinga very good. Hallelujah. Okay, tu sunga, kei solar ka nei kou hi, ahon, kaphatchompi diu se ko tam pu. Kaphatchom lou le kakingah doh ding. Amen. When the time comes, nei kou hi kahung lou ding, kaphatchom lou le kei kache ngai pu. If other people get benefit out of me, from me, kei a kona phatna, phattheina, kei a kona min phatchompina nei le, hiche chu hi, I want to live for that. Hiche dinga chu kahin nom e. Thil dang ahipoi. Ahi chu Bible in asei e. Genesis bung 12 chang 3 a hi. Ipi ham Pathen in phatthei aboh chu destination anei e. Alhunna diu ahi, solar in phatthei boh kachan tah chu. Kei a kichai ding ahipoi ama destination chu. Atup adoi chu, solar nang kapeh hi, vannoi mite jouse naphatchompina dinga kapeh ahi. Hallelujah. Tun sasang in tunia, Meitei masanga dinga thil tamtah, ei tamtah hi, a brainstorming question tamtah hi, aman adonbut thei ahile, eimite phudohna dia Pathen in chihna chu apeh e. Solomon atao in e. Leng dingin thao kimu tan kichai louvin, taona nasatah anei a chu, haona athum poi, thil dang athum poi, thil khat athum in e, ipi ham itile, Pathen hetkhen anei pe, chihna anei pe, namite chunga vai kahom theina dingin, thu katan theina dingin, amaho dinga hin mi phachom kahina ding ati e. Hiche chu pen a, a destination chu ipi ham itile, to be a blessing for people of God. Pathen mite phatchomna dinga chu taona anei ahi. Tunin kei soh nagenthei e, thokang vai sila le hi. Petrol nasunpi ding aumpoi. Nagenthei, nahon nahetpi ding aumpoi. Nakap in nalungdon in, min nahetpi poi. Khohsah hih in, tunia nang lunggim, tunia naho kana, tunia ho, thokang vai sila. Bahar neilou a nahei nau hi, nikho khat tile naho jal a, eimiten nomtah, lungmong tah a, Pathen in apehna gamsunga ichen. Chu chu hi a destination. Hallelujah. Min ipachat mai mai chu lou chu. Kan kote koma kasei jin. WhatsApp la dunga, Facebook la dunga jong hi, no, in seiset jin ho hi, ngai ngam ngam lou lai kisei sei jong um mai. Nalou la kaha chi, ni ve ti ho la kaha chi le, nupi khat chun ipi asei em. Pastor Solal hi, lhagao mangthai ho lai koi sum ho le. Pathen in kei khol dinga iti aman siam kahet lou. Kei movement jouse ama khol dinga kei koi dan. WhatsApp a sao tah in jin kaloi mo ka. Kaloi ka mol la ya jin ni mol thusei ka tun ka. Na lu hi ba mai, gam ka na lu hi chi. Ka vi. Pakai Jesu cross sunga kikhai pet hun, amaiya thilse ho, anah thenga sun ho, thing kilah khenbeh ho khu, a biodata ho khu he. Min Pathen thu kasei a, min kasei chu la kasei val lou hung hi dam. Mi lungna na kasei kha hung ngai dam. Critical person kahi, kei jong very critic kahi. Hijeh chun mi lungna na kasei kha hung hin tin, hiche chu counter attack hung hin tin. I don't feel bad. Imacha sin kala poi. Amen. Ahi chu, kalhunna dinga kadei chu, like Jesus, Jesu tobang ding chu kadei. Hijeh chun Jesun jong hitia bol sah le, a ankle ho ama douna thusei ho chu, adonbut pon ahi, answer ape pon ahi. Hijeh chun tun lamkai nahi uva le min, nadoh jouse, nademna ho, naseisetna ho hi, inside, just let it go. Isol chu ti chun donda tau suh kiti ho. Theodore William ta IM founder pa in asei, kei toh katoh na Indian Evangelical Mission ahi, aman asei ahi. Critics are unpaid guardian. Unpaid guardian. Critics, mi demhat ho, mi seisat ho hi, losa lou hi la, eiho guardian ahi, unpaid guardian. Ana la na. Chule min nademna ho, naseipona ho hi, bulu ho, gari khat i kom a hoi a gon ho i tok, i sakhao a be tabang ahi chu. A pet pet a khu, sutheng e ti le neocha khat go khu le na, a pet pet a khu sutheng khu le, a value su khu, abon a neo le ni. Ahivang a ta chu i vamsa ahile, khatvei i pe a le kichai u. Hallelujah. Ne tia. Thil jouse lungneo lou ding sopite ho. Lamkai kahi Christian khat chu lungneo lou ding. I van Pathen, i Pathen pa hi lungneo lou ding. Abol jouse hi alhunna ding khat aneisah a, asemsuh ahi. Tunin jong mamuli kei le, kha kahe poi, kahetna lhing poi, ti ho jong kineo, khuti behseh a kisei neo ding ahipoi. Athem ho jong, athem ho, um kit, athem ho dia ka chu mi. Mi jouse them ta le ho, khote ho di di hi, i nasat diu chu, mi sa i kitha diu chu. Tabang, phachom thimpi hung chi doh uva la gal tam ahi la. Kei tabang i ngol chi le na ji jing di chu. Ken thil tamtah kahet nom lou chu. Bible a la tamtah kahet nom lou chu. Het ina phachom lou kahet lou chu. Go tia lekha theng tah a oi pu, Genesis i vetna le mi masa chu Adam le Eve in, apeng masa chu Cain le Abel ahi. Ahile aji teni khu Adam le Eve chu mi masa ahile, ahile ama achate ji koi a la aham ti chu. Bolcha di gu ne he. Athimna a. Na, brainstorming question ahi. Ahivang kei vang, ka brain hi koimacha hui nung jong le ka lupsah lou e, hoitah ka protect. La, ma chan, pet pet a jum so de, ti, kinem ta, ken. Kasa chu kasei chu, boi, Cain le Abel ji nei, mi sum to to ho khat cha ka jao pu le. Na dam a, kei sanga na thi ahile, na lhun lhun ding le, van Pathen koma dong in, He pa, Adam le Eve in chapa ni anei in, anumei teni hoilanga apui ham ti le chun Pathen in, apuina gam chu nahil tan ding. Kahetna, phachom lou hoi, kahet nom lou e. Army hon keiho khu operation bol uvin. Ka gam chu hoiya chun kolpao jong hilou, malum nei hi sese hi a chu mala nei nei. Ana ma hin kolpao jong lou chu, hili malum he, malum nei hi he. Ya chu kei ti cha ke. Kahe poi ta kolpao a tho. Ana nupi ho chu, ipi sa, ipi sa, ti le mala nei lou chu, pura he lou chu. Akihetsah le mala nei. Tuni na het lou lou, kholou pi chu ahe tamtah um na. Pathen natoh kana nei poi. Pathen in katoh hi aphat dan in mu chesa a, katoh hi sopite ho. Tun sola i peng kit jongle, the same task kabol kit ding ahi. Adang kadei pon e. Kaloinu koma kasei, itiham khat in lang, thi lang, kei jong thi lang, leiset hung kitha sem in lang kimuto kit leng, kichen di ngap cha dan kati a le, kagel ve ati. That means I am fine. Hallelujah. Ela ha, kon khat a jinu thi kal ngah lal hung ngai chu. Apa thi kal ngah lal hung ngai chu. Hiche pa hi thi doh hen lang, atha khat na. Hiche nu hi thi doh hen lang, atha khat di hung ngai chu. I lungthim u hi agel lai. Le, hiche tunia. Tuna i dinmun u hi ipi jeh a itu dinmun hi ito ham tile. Masang laiya ipu ipa te hon, gel ding toh la na gel lou, agel ho, ana hoi lou a tu sisi. Tua eiho i gel lou, i hoi lou ahile, i sanga kho jo dinmun a i din nalai diu ve. Hallelujah. Tuna kasei thim lai go, Pathen tabang in lunggel. I Pathen u ipi gel mong mong tile, vannoi leiset mi khat ama toh kilou simdoh ding kiti chu Pathen in agel e. Tuna ken ipi kagel a. Kagel chu ipi pen hi, thusei minthang ding, popularity minthang ding, mi pachat ding kahi. Imasa kagel lou e. Kagel chu ipi pen te so that Paul, I may become like him. Ama toh kabah na ding, Jesu toh kabah na ding, kagel chu ipi pen. Thu hen lang, la hen lang, hi commander hi, Jesu toh bah ding kagel. Kho neocha khat village neocha in sagi khat in Lamka langa, thusei minthang khat chu akou uva ahile, nakho in ijat ham ati, in sagi, in ijat u cha lam chi in sagi kou uva chu nei kou. Chuti uva chu kei in kou uve. Oi pu, kiphat Lamka kasei uve, kei jong chu kaga kou chu in ijat dai uva kati le. A number chu kisei i boi di ve. Ana hung ti le. Isei uva kalom. Lai poi masei. Ahi chu mo gel dan a Pastor Sulal a khang khang a min thang khan e, in sagi kiti le hung da kilei kit diu ham ta, in number chu sei ngam lou ve ne. Ala khat pa chu kiphat lam ta sei to, sei to a, ti tung lam a chu mi khat. Chuphat na chu le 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 kiti phone bol pa chu. In ijat mong mong le bang boi kati le, in sagi. Ho chu la, Pathen number, kati chu, hallelujah. Ken ka sei ne, ahile in sagi chu na thao nom hinam, ti le oi khu, nang vang, na hung le Pakai su ta ba ka gel u ahi. Nang na hung pou pou a kihou ba ka ngal la, na ka sa mong mong ngai ti le. Ka thanop dan chu, khu neocha chu, a thanop dan chu bel banga so jeng ahi, hallelujah. Amen. Hijeh chun ka che a le, khu neocha a, khu len a, thase tah a kang kilesa, khu neocha ka che a, Pathen lhagao in atoh chu ka mun Pathen ka thangvah e. Hijeh chun tunia leader ho nahi uvin, lamkai nahi uvin, chowkidar in, wherever we are, bol neilou koi nasa keng louvin, ahinla, nabol, natoh hin nang nalunglhai na. Are you satisfied with what you are doing now? Tua nabol in nalunglhai sah hinam, very important ahi sopite ho. Pathen ka thangvah e, kum 30 val Pathen thu kahin sei in, I never get fed up. Ka chim lou lai, hallelujah. Mihon sei chomdoh mi ti chu, he, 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 kati e. Imacha hi kham chom lou ahi. Ka message ho atam lou bang kum le, kum 2 val ahi, bang mun khat ni le kum 3 ka sei, ahivang koimacha imu ding lou e. Athu na pu e. Hello. Ya, kon kani. Goliath le David thusim chu upa khat in sunga sila chate u ahi musu ke. Gal thu kisei a mi ahi mu thei kiti chu. Kila lai chu lama. Mi that u chu. La. Ya thu isei a mi lulu, ken a lulu kama lou ve. Asei pa kamo. Amen. Tuna houin kai lou hi, ibola mi tamtah houin kai lou ham tile, hou lamkai ho kisu lou a houin kai lou ve. Bong tabang loi tabang ahi, neh ding aum a, chah ding aum a le, hoi a hoi a le, bong chung hi ne kiting jou lou ve. Neh ding umlou na chu koi Pakai. Pathen thu jong hi ve nai le, houbung so ve, athah thah kisem talou ve. Na jong athah thah kitom talou ve. Hichun, nabol hi nahet nam, nagel hi nahet nam. Ani na point na, what makes you do that? And what makes you think that? What makes you do that? Ipi nagel a, kon nagelsah a, kon nabolsah a, very important ahi, hallelujah. That is the tuni, tuni teva na, KSO lamkai napan hi, Pathen in napansah le, alunglhai mama ding. Ahi chu Pathen in napansah le, Pathen pang ding. Pathen in nagelsah ahi chu, tunia nagel, jana nagel hi, Pathen in nanpeh a nagel ahile, Pathen in chu result anpe teitei ding, Pathen thangvah. Hallelujah. David in ipi nagel a, Pathen houna dinga loupi tah temple khat sah ding agel in, achapa Solomon in a fulfill thouthou e. Ahi chu, agel pa chu Pathen a ding kipana ahi. Amen. Tuna igel a, important ahi. Tunia, ipi vele chu i gamsung uva ivet ahile. Tuni, Meitei ho lekha them tahtah uvin, psychologist loi um in, political thinker loi um in, politician ho, politician hitalou ve, political thinker, high thinker, kiti ho khu, manu hutna, gari sana ba, ti ba Meitei ho na bol ho khu, ivet na le, cha khu, ei mite, i katou ngai chu la. Amahon asei masang uva eihon ihet masat, amahon aseidoh masang eihon iseidoh diu, amahon amu masang eihon imu masat uva ahile, koi in loiset diu ham? Hichu hi tunia imasang uva challenge kakoi. Speak better than them. Amaho sangin sei hoi tan. Think better. Hallelujah. Amaho sangin gel hoi tan. Amaho sangin sei hoi sah tan. Amahon ahet lou na het tan. Hichu chu hi, hijeh chun Paul in, be excellent. Philippians a, be excellent. Mi jouse khaleng, khaleng ti. Thai kiti na, wala sa nung langa le pa ko mi jouse amu e. Ama langa masapen pa ko koima ma amu lou e, prize se amu e. Eimite mi bolkhel, mi suhkhel mo e, anung langa i hai ti ba mi jouse kimu e. Ama lang pen a le ho ko, koima sa. Football lang le sa kichim ho. Akichem hon, akichem khel jong ahet lou, akichem hon, abol khel asuhkhel jong ahet lou, akichem hon, goal akhum sese bou, amavang, ave ho khun, asuhkhel jouse bou. Ave sese khu, akichem ho sa kithem kit e. Maradona kakhi de e. Messi kakhi de e. Vannoi leiset kidang ti kisan jong akhum lou. Nang gapeh tang o. Nang goal nati ham aphat mo le, pam lah a hung ho jong khu, ase kha lou lai. Hichan gei chu, mi bolkhel, mi tohkhel, mi suhkhel, mi lhahsamna hi namu ahile, kasei nom pen tah chu, mi nung masanga lhai nai poi, mi nunga lhai nai. Pathen kathangvah ding, min abol phat, min abol khel ho hi, Pathen jal a kaboipi pon in. Ken kabol khel, serious kahin, kabol phat, serious. Pathen lungthim toh, ilunggel a kibah teng le, Pathen toh kivop dan u ahi. Eihon, uicha lungthim, vohcha lungthim ikan uva, Pathen toh kivop ding ham? Tulai eimite, i standard u anem behseh jeng in ahi. Ikilnau jong anem in, ihinkho jong anem behseh in ahi. Kasei in ahi. Upa pang ta, dum nom ta ajep nalai. Upa pang ta, sikhan pou ne nalai. Upa hita, pou lamkai. KCC ho thu khat kasei kate, Mose, kei lang KCC ho ina na kihung va lut na na. Khat te kasei lou ding. Pastor Jangsun ka upa adam lai in, KCC ho assembly, annual assembly dan ahi. Dormitory lentah hi, ho lamkai chesa lut ma le, jan a hi thokang leng lut ngam lou e ti. Thokang leng ngai lou e ti, jan hi chu, be lian thiam so ke ai, thokang leng lut masa sa chu, table a ha chu chu lou. Amen. Chu hiche hi tabang ho lamkai chu tao le. Na lunga na gel pa chu na tahsa a action a hung doh ahi sopi teu. Khangthah ho tunin, ipi a tunin chu kham, ipi a kham nate, ipi a neh le chah bang a lou mang te, lungthim ba, achen tang koi, what should I eat hi chu. Chi, vohcha ho le uicha ho agenda hi. La, Christmas ahung nai jongle, tuchung Christmas lhagao mangthah ijat in lah ding ham. Ahilou pengthah na thusei te evangelist khat ikou ding ham ti talou chu. Tuchung a vohcha ijat in neh diu ham. Avohcha ho na kihet lou. Chule achai uva jongle, vohchai uva jongle, ilona ding, ineh mang ding hi, agelpi na hi nei. Hiche ho vang chu Jesu Christan, pagans, Pathen helou te chonna asei ahi sopite ho, Christian te chonna hilou e. Salvation Army ho theme number one chu, akhantouna Pathen in England gam a nasatah a William Booth te ho amanna chu alunggel u ahi. Ipi ham, amaho theme chu others first ahi. Kei number one hilou, others first. Midang number one a koi ding tina ahi chu, hallelujah. Tuni jong political leader hon, kei in kasah masang in, kanam mite dinmun sempha nge. Haosa hon jong kei in chen kakisem bang in, kakisem masang in, khochaga ho sem masa nge ti ahi. Hou lamkai hon, eihon ineh masang in, mipi nehsah masang ute, kiti le phat e. Tuni kultai gamtai sopite ho, tuni ilunggel u hi change angai e. Ikhel u ngai e. Yeah, what you think today and what you do today, very important itu. Ipi nabol a, ipi nagel a, itia ipi nabol a. Nang nabol chu e. Tuna Pastor Solal in ipi ham thil khat khat seh kabol e ke. Thil khat seh seh kaboipi ti chu preaching and teaching. Ni ahi kaboipi, kahinkhoa thil tamtah kabol lou. Only one thing to preach the word. In season, out of season, chu kaboi, kachepi e. Aphat hihen lang, aphat lou hijongle, kipana thupha hi sei hen, kati chu, hallelujah. Kasei jeh in mi tamtah hinkho kikhel in, kasei jeh in mi tamtah adam in ahi. Ajeh chu Pathen in Solal nabol ding khat napeh nge, ni le thum kapeh lou ding, preach the word. Pathen thu sei. Hallelujah. Ibola hiche kabol ham tile, kabol hi kei kakipah ahi. Kabol hi kei kakitai ahi. Kabol hi kei kipasah ahi. Kabol hi profit ale na le ne, hallelujah. Touloi ho khat in, toutha ho mong mong hi, amu a kivah ahi. Ken namu a nakivah lou, nato a nakivah lou. Hallelujah. Miching chu chihna ngah ahi. Miching chu achihna aphatthei boh ahi. Achihna ahuhdoh ahi. Solomon asei hi. Miching pa chu chihna ahuhdoh ahi. Mingol pa chu angol in atha ahi ti chu la. Mi tamtah hi, hiche thinking hi ngai sopite ho. Bengali te akisah nau ti biang bi. What Bengal thinks today, other people will think tomorrow, ti. Tunia Bengal in agel chu midang hon, jing le thai in gel de. Ti chan geiya chu Bengali ho, a thinking u chu, iletsah pi uva ahi. Ahile hiche lunggel pha kiti hi, Pathen in eipeh ahi. Hallelujah. Ajeh chu lungthim kiti hin, agel hi, akhoh ahi. I heart in, i lungchang in aboipi pa hi very important ahi. Colossians chapter 3, verse 1 a chu, "Set your heart on things above, set your mind on things above." Chunglam thu hi, na lungthim koina nei lang, na lungchang in, chunglam thu boipi na ti chu la tunia. Ahinla tuni vang, too much emphasize, i nam u khantouna, current issue i ha boipi uvin ahi. Current issue ibola boi ham, i damna, i hinna lai a boi ahi. Nupi ho tamna gima gimei ji kho tau, Pakai, January a pat a December chan gei boina le hahsatna ho jouse ka nei jong ka lang Pakai. Na vangpha chu na taona Pathen in asan lou hi. Sang le amen nati masanga nanei ngai hi. Ahi chu boina le hahsat akichai ni chu thi ni ahi chu ti teu. Hichu English pao a chapter close kiti ahi. Life chapter close ti ham, when death comes, life chapter is closed. Itai, hinkhoa hi boina nei diu ahi. Koi jong te ka na, mai ka ho nei boipi u ahi. Hung kichai in tin na lang lang ho na. Song thu loi hung kipan mai ti ahi. Chau ti na koi nga loi hung pan mai ti ahi. Eva, hinkho kiti chu every day a challenges chouna um ding ahi. Hijongle chu chouna jouse chu na lunggel a nadih a, na lungput ahoi a, na lungput chu na lunggel chu ahoi a ahile, Pathen in nadinpi ding ahi. Hallelujah. David lengpa hi alungput ahoi in, alunggel ahoi in, a thinking ahoi in ahi. Ipi ham a thinking chu, Solomon houin kiti chu asah got ahi. Pathen a dinga houin, Pathen min teu a achoina ding houin khat sah ding hi ama desire ahi, ahivangin akhut a thisan asoh tam behseh jeh a, achapa Solomon jong houin sa dinga akoi ahi. Ibol nom in a kibol ahilou, itoh nom in a kibol ahipoi. Pathen in atong ding le abol dinga alhendoh mi um ahi. Hichun tunin, KSO ni, jou teng le, Kuki Inpi lang hihen lang, jou teng le, civil society lang hihen lang, government langa, department langa um ho hihen lang, hoilai a um jong le, hou lamkai jong le, tong ti jong, ibonchauva hi, ipi ham nabol ti het ngai. Nabol hi ipi ham ti nahet lou ahile, bol hih kati. Lou bol mi khat chu lou bol chu phatchom nahet lou ahile, bol dan hen. Kani lei thu chu, Saitu lama phatlou dan kasei, oi pu, nabol lou ahi, nang didi hi bol le chu nakhoh khoh nahi e. Ei hin mo ki u chu la ti. Na thusei na extreme dan in, kani bol le chu nakhoh khoh nahi, chu kham khat nasei kit chu, kham lou a ban, keiho um